Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana walany'o wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni ũtongoinĩ mũvĩtu wa Ngavana Kivutha Kibwana na ũla wesĩkanie ta Makueni Care ta watiie ĩkoani ya mbee wa silingi milioni 200. Ngavana Mutula aineena mbee wa nzama ya Senate maũndũnĩ ma inandũ syĩ mwanya nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko, nĩwakũlya silikalĩ nene ĩseũvye kĩnandũ kĩ mwanya kya kũĩva ndĩvi sya ũiiti wa ũwau wa kanza. Mwaka Mweũ atinda mbungenĩ ya Senate na atũtũmĩa ĩlivoti. Ngavana Mutula Kilonzo Junior aineena mbee wa nzama ĩno ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya inandũ syĩ mwanya nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko, nĩwawetaa kana ene nthĩ ma ũkwati wĩ nthĩ ta methĩĩtwe maisĩla ĩvinda yũmũ kũkwata ũiiti yĩla mavika masivitalĩnĩ, na vala ũkwendekethya silikalĩ yũke na kĩnandũ kĩ mwanya kya kũũngamĩa ũwau wa kanza, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũio mũito kũiitĩthya. When a poor person gets into the system, they end up being asked to pay 6,000 shillings. And the left, right and center, they have no chicken, cow or anything. And they wonder how the means testing tool has found them liable to pay 6,000 shillings. How many people in the village can afford 6,000 shillings for SHA per month? It's ridiculous. So, well, this scheme must, we must find a method. If we have to find a special fund through the budget, let that fund be put there so that it becomes revolving. Part of what we attempt to do in Makueni Care is make it a revolving fund, capacitate hospitals to be able to pay, and people who are suffering, the people who can't pay for their cancer treatment have been left on their own. We must find a better method, and it must be funded. The conversation about this fund is important, how it can be made functional. The ones like us who are paying 27,000 shillings every month since 2024, that amount should be able to cater for people because I have not used it. And that was what we were promised that would happen. Ngavana Mutula nĩwawetaa kana silikalĩ yake ta yĩthĩĩtwe yĩsĩlĩte ĩvindanĩ yũmũ kũĩva mathii ala matiwe nĩ silikalĩ mbĩtũku ungu wa ũtongoi wa ngavana ũthyũmũĩe wĩa Kivutha Kibwana, na vala walany'o wa Makueni Care watiie thiĩ wa silingi milioni 238. My predecessor, Professor Kibwana, started, he charged 500, registered people, increased it to 1,000, charged people. By the time he left, he left me with a bill, 238, 300 million bill. And even now, people don't understand why the scheme can't continue working, because when somebody pays 1,000 shillings per household for a year and has to receive commodities, consultation, drugs, and even advanced treatment and scanning, it's not even practical. Amemba ma nzama ĩno ya Senate matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet William Kisan, namo maendekethya mbunge nene kwĩkĩa kĩkalo na ũtongoi wa SHA kũneenanĩsya ũndũ matonya kũtetheesya ene nthĩ ala akũũ na ala avinyĩĩe kĩũkwati kũkwata ũiiti vate ndĩvi. Used to stay for 3 months and then people paid regularly. In fact, as a member of Marakwet West for 10 years, I used to pay for both 500 indigents the way you are doing. I used to pay 3 million in advance for 500. And you know, most MPs also picked it up and they were paying for the wazees, the old 65 and above, and the vulnerable, recommended to SHA that they do a conversation with members of National Assembly so that they can also pick up and pay for their own people. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge nĩtawa Mwaka Mweũ.